Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, apa kabar semua? Semoga dalam keadaan sehat dimanapun Anda berada. Oke, di dalam video kali ini saya akan coba membongkar ini air dryernya tetangga ya teman-teman. Katanya tadi mati total, nggak tahu apanya. Kita tes dulu. Bapak apa tuh? Kita coba sepertinya kipasnya teman-teman. Kipasnya enggak berfungsi. Ini dia. Oh, ada rambut, ada benang teman-teman. Kotor. Oke, kita bersihkan dulu. Kita buka ya dalam ini teman-teman, bulunya sampai masuk di dalamnya. Kelihatan nggak? Kotor teman-teman. Oke, kita bersihkan semua dulu. Kita bisa menggunakan sikat gigi juga biar bersih.
juga teman-teman. Ini plat atau apa namanya. Oke, mari kita pasang. Sudah bersih. Kita pasang kembali kipasnya. Kita coba dulu teman-teman ya, apakah sudah bisa. Oh, bisa teman-teman. Oke teman-teman, kita tes lagi ya. Kita tes lagi apakah masih normal, masih bisa. Oh. Oke teman-teman, mantap. Oke, terima kasih teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat siang.